A continuación les vamos a mostrar cómo poder calcular el avance en pulgadas por minuto, el tiempo de corte, el porcentaje de corte y la producción de piezas que se hacen en una hora. Esto es el momento de hacer un barreno en alguna pieza. Nosotros lo hicimos con 5 diferentes rocas de diferente espesor, obviamente. Y a continuación les vamos a mostrar cómo calcular lo antes mencionado con la broca de diámetro de 7/16. Bueno, en la broca de 7/16 tenemos una velocidad periférica de 370 pulgadas sobre revolución, con un avance de 0.13 pies sobre minutos y una longitud de 2 pulgadas. Esta longitud viene siendo de la pieza. Nuestro espesor de la pieza fue de 9/32 de pulgadas. Bueno, lo primero que vamos a calcular es el avance en pulgadas por minuto, o lo que se conoce como FM. Bueno, la fórmula para calcular FM viene siendo la velocidad periférica por el avance sobre el diámetro de la pieza. ¿Esto qué quiere decir? Que pues 370 por 0.013 entre 4.375 nos da un avance de 10.99 pulgadas sobre minutos. ¿Me puedes estar? Bueno, ya tenemos lo primero. De ahí enseguida vamos a calcular el tiempo de corte. Pero antes, para poder calcular el tiempo de corte, necesitamos que calcular la saliente. La saliente viene siendo, su fórmula es el radio sobre tangente de 59 grados. Nuestro radio fue de... ¿Nuestro de? No, pero este es la... Entre 2, esto es dividido entre 2. Bueno, nuestro radio viene siendo 0.21 sobre tangente de 59, nos dio 0.26. Entonces de acá ya está la fórmula de que viene siendo la saliente más la longitud de la pieza. Esto viene siendo el espesor de nuestra pieza, que viene siendo 0.126 más 9/32 entre el avance que nos dio acá, 10.99, y eso da a 0.037 minutos nuestro tiempo de corte. Para calcular la producción de piezas por hora, pues nada más es una regla de 3, donde se pone el tiempo de corte, que fueron 0.037, que equivale a una pieza, y cuántas piezas van a salir en 60 minutos que tiene una hora. Entonces nuestro resultado, bueno, van a salir 1622 piezas por hora con broca de 7/16 de espesor. Y ya por último, para poder sacar el porcentaje de tiempo de corte, nada más se hace en los 60 minutos. Bueno, se identifica aquí abajo nuestro tiempo de corte y se va a multiplicar por 100, que viene siendo lo que equivale al porcentaje de una hora, 60 minutos, y ya sale a 0.061 multiplicándolo por 7%, o sea, para sacar su porcentaje, y nos dio un total de 6.16. Bueno, ahora vamos a continuar calculando lo mismo, pero con diferente espesor de diámetro de la broca. En este caso es la de 3/8 de pulgada, con una velocidad periférica diferente de 285 pulgadas sobre revolución, con 0.009 pies sobre minutos de avance. Se hace lo mismo para poder calcular el avance. Se multiplica la velocidad periférica por el avance en pies sobre minuto entre el diámetro de la broca, que viene siendo 285 por 0.09 entre 375, nos da un avance de 6.84 pulgadas sobre minuto. ¿Sí? Después, para poder calcular el tiempo de corte, tenemos que calcular primero la saliente. Eso se hace, la saliente se calcula, es el radio de la broca sobre tangente 59. En este caso, nuestro radio fue .1875 entre tangente de 59
nos da un total de .112. Ahora sí vamos a continuar sacando el tiempo de corte total, que viene siendo la saliente más la longitud. Ahí es el .112 más los 9/32 de espesor nuestros 9/32 de nuestro diámetro de roca, entre 6.84 el que nos dio aquí en avance, pulgadas sobre minuto. Entonces ya como resultado de tiempo de corte nos dio .057 minutos. Después de ahí vamos a sacar la producción por piezas por hora, el cual se multiplica que .59 minutos es igual a una pieza. ¿Y cuántas piezas? Perdón, sí. .057 minutos es una pieza, ¿cuántas piezas van a salir en 60 minutos? Entonces ya multiplicamos 60 por 1 entre 57 y nos dio a 1053 piezas por hora. Y ya para finalizar sacando el porcentaje, nos dio un resultado de 9.5% con la broca de 3/8. Ahora, por el tiempo de corte, calculamos la saliente, que nos dio .090, le sumamos la longitud de perforación, que viene siendo el espesor de. Perdón, el espesor de la broca, sobre el avance que nos dio aquí, y nos dio un total de 0.0720 minutos. De ahí nos vamos a la producción por piezas por hora, donde el tiempo de corte equivale a una pieza. Para continuar con la broca de 1/4 de pulgada, tenemos una velocidad de 190 pulgadas sobre revolución, un avance de 0.006 pies sobre minuto y bueno, para calcular FM, como era lo que anteriormente, se multiplica la velocidad telefónica por el avance sobre el diámetro de nuestra roca, dándonos como resultado un avance en pulgadas por minuto de 4.56. Para calcular el tiempo de corte, se calcula primero la saliente, dándonos como resultado 0.075, sumándole a eso nuestro espesor de perforación, dividiéndolo entre el avance, para poder obtener el tiempo real de corte, que nos da 0.0780 minutos. Para la producción de piezas, este resultado de tiempo de corte equivale a una pieza. Entonces, ¿cuántas piezas van a salir en una hora? Y nos salen a 769 piezas por hora. Ya nada más para concluir con nuestro porcentaje, pues obviamente 60 minutos equivale a 100%. ¿Cuánto tiempo? Nuestro tiempo de corte equivale al 13%. Y al final tenemos a continuación la broca de espesor de 5/16 con una velocidad de 230 pulgadas de revolución, con un avance de 0.07 pies por minutos. Para calcular FM multiplicamos la velocidad por el avance y lo dividimos entre el diámetro, que nos da un total de 5.152 pulgadas por minuto. Para calcular el tiempo de corte, primero tenemos que calcular la saliente, donde es el radio sobre tangente 59, que nos da un total de 0.090. A esto se le suma la longitud el espesor de perforación y se divide entre el avance, nos da un total de 0.0720 minutos por pieza. Para sacar la producción por pieza, 0.720 equivale a una pieza multiplicada por 60 minutos, nos da un total de 833 piezas por hora. Para sacar nuestro porcentaje total de corte, tipo de corte, 60, vamos a calcular el 0.0720% entre 60, dándonos como final el resultado 12%.